Efendim? Komutanım aradılar. Ben Eylem'in odasına gidiyorum. Tamam, dikkatli olun. Ben çıkıyorum. Aa, niye geldin, niye gidiyorsun? İşim çıktı. Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz. Ha selam. Ne haber? İyi. Senden? Konuşmaya geldim. Tamam gelsene. Geç bana bunları, geç. Ulan avcı. Niye kapatıyorsun perdeyi? Rahatsız oluyorum. Kahve ister misin? Olur. Ben geliyorum hemen. Niye yaptın o haberi? Ben yapmadım. Görüntülerden emin olamadım. Editörüme gönderdim. O da girmiş haberi. Tebrikler. Sayende bütün dünya bizi masumların katilleri olarak görüyor. Savaş bu. Zaten olan masumları oluyor. Savaş değil. Biz buna mücadele ediyoruz. Savaş askerler arasında olur. Mert insanlar arasında olur. Sen bayağı seviyorsun savaşı ya. Resmen kutsuyorsun. Benim bir şeyi kutsadığım yok ya. Dünya var olduğundan beri savaş var. Kıyamete kadar da olacak. İyi de neden? Bunu gidip terör örgütlerini finanse eden devletlere niye sormuyorsun? Tabii ki soruyorum. Al. İstemez. Terör örgütlerine niye sempati duyuyorsun? Sempati duymuyorum. Mücadele demeyi tercih ediyorum diyelim. Ne oldu? Çok mu sinir oldun? Daha fazla katlanamayacağım. Ben gidiyorum. Sen şunu anlamıyorsun. Herkes senin istediğin gibi yaşamak zorunda değil. Evet değil. Ama doğrunun yanında olmak zorunda. Belki sana doğru gelen bana doğru gelmiyor ya. Gidemezsin. Canımı acıtıyorsun yalnız.
Bugün az kalsın 17 yaşında bir çocuğu vurmak zorunda kalıyormuş arkadaşlarım. 17 yaşında. Orada olsaydım ben vurmak zorunda kalırdım. Elinde el bombası varmış. Böyle yüzüne tutmuş. Konuşmamak için kendini patlatacakmış. 17 yaşında bir çocuk. Bunlar sana oyun geliyor değil mi? Gerillacılık oynuyorsunuz. Romantik mi geliyor? Adamlar bok içinde yaşıyor. Saçları bit dolu. Aylarca yıkanmıyorlar. O kadar romantik geliyorsa sen de daha çık. Üzerinden bir tane mermi geçtiğinde nasıl altına sıçıyorsun bakayım? Ne var ya? Dertleşmek için gelmiştim. Komutanım, işlem tamam. Süper. Avcı geldi. Sabah 6'da yola çıkıyoruz. Bütün tim mi çıkarız? Bütün tim hazır olacak. Belki jandarma ve komando timleri de eşlik edecek. Bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Ne oldu? Ya bu kız ben yapmadım diyor. Ayrıca şu var. Koyduğumuz vericiyi ya Çolak bulursa infaz eder kızı. Kız Avrupa vatandaşı. Ona maçası yemez. Ayrıca zaten takipte olacağız. Bir şey olursa hemen müdahale ederiz, merak etme. Ne bileyim işte. Tedirgin oldum. Teröristlerle iş tutmasaydı o da. Bu kadar risk olacak. ...12 yaşındayken karşı komşunun kızına aşık olmuştum. 19 yaşında falandı herhalde. Yanlış kadındı ama olmuştum işte. İnsan yanlış kadına aşık olunca gerçekten aşık olduğunu hissediyor Avcı. Nereden aklına geldi şimdi? Hiç öyle geldi işte.